bolonon jaka peparani opulauren yanak diboru bere bebere songoni nang hamiakan naramar hamarangi narono asyadde sanawalu makalason na majalo pasu-pasu pardong asaripion gabi bang gabi ima anak kon nami siya tongani bagason alas rohan nami sude sadator torhami do boru ni suhut bere ni suhu ibe bere ni suhut boru ni sibitu ama bere sibitu ama ibe bere sibitu ama ngasadaro hanami nape hupangido kami non singkat alay padat pakedamang ma uning-uning ang miyamangda sianjur mula toppa bae mula padomu matotong saus godak sobba ados tahit tada ngasi mula isi sopa baik pedang sada tapangido nong disime jadi songonomma asalia gabi liat mapar horason di nama jalo pasu-pasu persaripio ni nak konami asilia gabi liat par horasan di su bolonon liat gabi liat par horasan nang diru ni par maranggion di namar boru namar bere ibe bere asa mga liat tami bay mamang godang liat gabe liat horas samui dulu baris dua baris dua ekor baris dua sampai sinaiso jadi somal na diak kamang boru akabere molo tuhamu boru non adong do tikilanon namida hami akka hula-hula na marangi majo jadi ala nong mangali do bona suhuton idok na tua tatam na do tazam na remnitahi do gogona ima diru ni parha marangion na pinopar na putta putua sitomorangi iya su bolono benunga mangaliat tadok nak king liak gabi liak horas di hasutunon liak horas liak gabi na nang diak kahanggina
Jadi hita pesa mangaliat kita, los disime lihat los disime dong gorsi siu. Dungian non ma pedua na muse tapangido. Abo songoni tur bersidua hita muse. Da tur bersidua. Tong mahami diru ni parhamarang gioni namalo nami. Ainu ngabe mangaliat gabi lihat horas su bolonon. Ala torok dohami na marhamarang gina pinopernya punami oputus semua orang. Anggo boru bere arong don tikina. Bahan makodang dia bisa dihami na marhamaranggi. Pesa hali hita mangali ate nong isime bay petulu hali nakisuhuton serong dokka silu-silu pandina tua batu juguk sumurung awotik tersongoni mal hotulu hali hita sehali pinong isime jadi sonoma parjolo mahami kalekku kaito bere songona huduk nakiani ba para mamon lemon itomon kabere tahalas somon di nama jalo pasu-pasu persari peoni arobe siroka ni todina ipatudu tuhatta ima burun tulangna jenang dihamu akang giku pe akanakku kabaruku boru ni suhut amagu udang nyani mana amaru umur 72 tahun alesi hol marohan yoni komemeo non atianggi memeo donggi elusi majohatak kobba memeo do Allah Bapak. Bodutom mo do memenami? Allah Bapak. Why nang anggi memenami domu? Memeo din na, memeon. Jadi alaon nama songoni don ni hata di penditai naking on nama dongan nagabe roka nahora satu na saur matua. Jadi holaron nama anak ni na parunon no bagak imetaon. Hola metaon nama no bagak iruhani anak taon. Jasa marmeme akan autors marmeme abang marmeme sudah kakak soni nak kami non alon na no bagak putih sapulin na beri tulang naon baik lagu na putih sapulu pajolo mena
Jadi melohi tanam ramaranggi doa muakang kinami suhu bolon sudah. Nong dos duta hita, nong isima sabi siu dihita tanam ramaranggi dah. Mama kitik kita, tikki nga sona lihat. Jadi mulu hata muluaten non adong matikina. Songoni marat dihita dang pola berohi tamen ni dang pola bero halakon. Lama masih suka kita. Sesuai tikki. Ate dos surat tada sudah semaroha. Jadi yang gohata ni hasahatan nano adong pitikina. Jadi songoni marat dia kita nama ramaranggi. Na pinoparnya putus semua orang. Songonari ala saya dimasuk do boru ni suhu bere ni suhu ibe bere ni suhu boru ni spirituama sude bere spirituama ibe bere spirituama pinasa matu maka amang boru nami lain nami betul nami. Ya, mau lihat madi tulang nami. Jadi sahabat tu hita partikenon terlebih di hita boru bere ibe bere ni spirituama. Jadi semua dia mutarak bapa nami. Dos marwata sian hami akanak munamma soni mah matutu mau lihat madi Tuhan mau lihat madi kita saluhuna terlebih mah diulata di bagasan manugot niarion na perjulu sahali dohonon nami mah hata nami sian hami boru haganuban boru muna saluhuna dison boru bere bebere tu natulang nami natulang ditangyang nami sehingga ma tujuan nyarion mata bata bama kasilas ni rohadi natulaku sedilihat Tuhan ma dia haibaso di natulaku dia kapamatang haibaso di natulaku di pada umak karagam di parmarahan sian natulang bolotung sono pe parjongjong nami terlebih hami tarap berem bere ibe bere natulang las marham si orang ma ka ulau na uli ulau na kalas ni roha tu aka ari namang yu natulang boy hami pungusudi aka beberem iso kami saluhuna boy hami marpungu dia kaulau las ni roha ditangyang nami dina tulang nami sehingga ma Tuhan ma nama dongani na tulaku sehat-sehat mana tulang diramati Tuhan ma didongani Tuhan ma na tulang nami so ni ma hatana jepe sidon nami na tulang nami jadi namang ihut tulay nami pengantin lae iso kami saluhuna amang borum na borum laem akai boto mison hami saluhuna isok kami jongjong leh patadahon dia kalas ni rohanami di nama jalo pamas-masuan partonga jabuan di nama muka rumah tangga baru leku di tangyang nami terlebih hami akale mindiso sehingga ma di tangyo Tuhan terlebih di hatani Tuhan dong di sinalo ni leku marhite naposoni huriei sironon nami leh ola nima hatana jepet sironon nami tayang nami mamadongan nilai di nama buka rumah tangga baru jadi soni matulang iso kami jongjong boru muna bere ibe bere alam mamakiti kita tulang hami pe makila dalo disi ipercepat kami pe waktu nami tulang gorohan nami nyam marebas do hami akka bere muna seluhuna ala di bagasan partikena tulang nenang geroma hami akka boru muna bere ibe bere madapoton terlebih na tulang nami nang terlebih ma dilai nami di nama muka rumah tangga baru marsoba kami 10 jari-jari pas 10 sadar si majujung bolu tung songo dia be tulang na burjuna tulang di haroro nami di sipatu paun nami di bagasan las ni roa hai madapoton na tulang nami terlebih ma nang soni dilai nami di nama muka rumah tangga baru las marohamuna tulang nami bolu tung ide pena boy tolak di gogo nami dia muda permusik nami di naroma kami madapoton gabi hula-hula nami, tulang nami, na tulang nami. gabi Baik maju amang nama domu tusi. Jala omma dalam nami marsoba madapoton raja ni hula-hula nami, tulang nami saluhuna. Dapoton nama. Lo si somma dia muna deh. Lo somma dia muna. Kan. Ya, dapat lima barisa. Dapat ijolo di bujolo. Ya, dapat ijolo di jolo mas. Ya, ambil barisa. Baik cahida. Ajak dulu.
Jadi soni madi hamu na tulang nami salu nama hamu doh akalai nami nang bau nami. Bolutung soni be keningan haroro nami tulang nami na tulang. Asa songo doh nom masongon hatani nama tua titi mana tinopa hot badi langguna. Tungo tiksu sadia na wi batu pahami kapar buro muna. Amat dari batama di nama na baik apa sepasuna. Sido boti mami tulang. Mula de madi hamu akalai nami iboto nami na boru nami amang boru nami. Bere ibe bere. Nang akasaluhu na nang akaparibappe. Ay be kamu be sobba muna, ay si be liat muna, ibe kamu si patupao siluen di tengah muna, songol las ni rohani sutod do hape nang lo las ni rohani akka lainami iboton ami. Anggi emma si sadatangnya kita hutuatai gabe anakna gabe boruna, gabe berena, gabe beberena. Jadi ipatupahamu siluan di tangan. Tuhami sude. Opedok rohaku akaleh. Bakko de ikorro secara singkat dengan apala sude. Ikorro dohami apala singkat. Lao manabi-nabi hamu. Asa uli rohani badamu uli nang rohani todimu buha akale nami oh ati ido atong siasadani rohamu na sude mama kitik kita molo pedang rohami lumobi suto do akai natulang mo sude tuhat tama mabaloson na uli na dengan na pinasakmu gabi manani ulani muna sinur papanamu torop hazol maun lam tubisu na akka popar se tonga musu de lainami borunami bere bere sude mau na padoyami wala tema jeboha asa hata sitiuti nama akido suruhata atau songone sebelum hupang idohami hasa hata sitiutio toki. Oh. Atopet jo bolo tu tokin naring amay maula tema. Kupang idohami mabay persiapan. Ala sipul lama acara nami. Diamu hula-hula na niabangan. Si tanggang. Songonido tulang nami si dabutar bona tulang sinaga bona niari sinaga tabba hula-hula namar hamarangi sinaga si hopping do hula-hula nami sude akka naposo asabe kamu akkaraja nami persiapan lau sipul nama acara dihami hasutonon songoni ma baba nami tuhamu hula-hula nami jadi ala dok pangiduan nisu bolonon apala persiapan idok ketutu songon narihai ingok de perahita sude nang akale nami boto nami balik nilungu kape rodok ka si lasni roha alani do hape bin dokkon tobbak manang dolok si maranjarungjung manatap doi hutau toba mole pedong akan nalungun di tahun 2025 nang salpu namarihiteu nang sarimatua opuoli doli tabba pisadarion si lasni roha namarhite na ho ripe nami asa sondiot na tua dang taranggison tumagom man nirongkoson dang betar tangison tumagom matinortohon marebas ma satokki bae mama alay mara satokki doda maju bisa maju
Toima. Tajalo masa tanay, ina mak. Jadi mau lihat ya mak, Omma tuan ikut dangta. Baik secara singkat, marisi sude. Las maruhat tadisi. Tuhatan nabasaima mangalian asyasina manupa ngolutta dok partodiotta. No ape padomu memang tu hasahatan Gabi. dohot si tio-tione. Kita mapalupui Raja Setanggang. Naksoni mapalupui Raja Setepang. Naksoni mapalupui Raja Nagabei, Raja Liampaton. Boru bere narosiat silikalang nang disiarung-arungon. Tarluboy sa juwatakar. Naksoni lo kasautan nami. Najoto ni huta. Pamaritas tempat. Raja na didapot. Sali masuk mahita sude. Hula Sali masuk. hula nami tapubolon. Tulang mangihut huta balian. Naksoni tulang nami nenggolan. Naksoni tulang nami malau. Tulang nami situborang. Naksoni hula nami saluhuna. Asar pamasuk mahita kawang nutawinang. Along ngaro gora-gora ni pamurota marga stohang. Songoni masuk po buat kita. Potame di huton do narosian desa nawalu asarap hita ima di hita namar hamarangi buru bere nang ibebere name jalalas ommatong permasukta di hula-hula namar hamarangi sidabutar. Jadi hulai hame dihita tulang sidabutar dohot hula-hula namar hamarangi sidabutar asarap retama hita dihita saluhuna poparan leoputta raja nebaton boru bere nang ibebere Mauli. Ala nang radido di haroro ni raja ni hula-hula marga sitanggang dok rombongan. Songoni dok hula-hula nami tulang nami saluhuna. Dok hula-hula bapa na watino dohot dok hula-hula na pausa persiat. Asa huto-huto muhami marhitik kaburu nami. Ba memang godang manomun hula-hula ini.
kamu jadi kamu jauh. Akahula ulata, tulang sila putar, kona tulang sinaga, kona nyari sinaga tapa, do hula na marangi. Dia mura jadi bau. Baru kamu mula ulat tahun. Ulat tahun. Oras tulang, oras. Oras biarkan tulang nani. Oras main sudah.
susah ulang behita marsira salele pitalo ahologi maan somora makaologi ho ade hasulungan airu ngau pilito airu ngau todo ikoko madong aku ito dong amadua ahologi maan somora makaologi ho ale hasulungan airu ngau todo airu ngau pilito ikoko madong aku ito dong amadua Tudos tula marnipi maudaino dihos niari di paninggalmu tiaudamo sukot dihina lumu sukoti nadangoli ama boha mabangal dihong dari amo marsaka po amo usudi ngolubi antarutimu maraso hondala amo tudos tu podami sosana di joputo si pirtito di tu si manjujung ni dapat rumah epi baju bolo amo tuna sohaulah tu si tu malingi bersih malolok komahani damo ramdon baru mahmon abun ma dairu hidup ini Obu, obu bulan jadi dana bolo tupai mahabi sai tubu anana
boru jalan na sangat dana mertua. Sosana di puto si pintor bibitu si majujung di dapat rumah embi. Nunga jumolo amo tuna soaulani tu si tu maning Marsangka po amo ujudi golubian sarutiku marasotana. Uolo inonda amo ululu inonda amo tudos tuko dari Marsi malolok ko mahamidamo ramdon baru maembi aku sila dailu ko Marsi malolok ko mahamidamo ukito baru maembi aku sila dailu ko Sosana di puto si puto bini tu sudah dulu dapat rumah ini. Lunga jumolo amo tuna saulan tu situ mari. Marsangka po amo ujudi golubian sarutiku marhasohotana. Uolo iroda amo ululu iroda amo tudos tupodami. Marsi malolok ko mahamidamo ramdon baru maemi alusia na jojo. Marsi malolok ko mahamidamo ukito paugeami aku simang dari luiluko. Jadi mula tungarong pesal lagunai benon ni anak tahun pinasaha majolo huke tua parhubas asabay pengamang pengumuman dungi ito di pabulak matik kardison pamamang hamuke tua umum nami pinasaha mikon atur hamum majo kaya teman dituhat tanabasay natatong mangiring daing ng todi marhadiurong marhaipason disok kami markasitohang ima parkelengom mo masahaton paguri ni si panganon audok penumuna raja nami idok si tua-tua dakulik nami manang tuis nami tungod duwin na terpasahat tami paguri ni si panganon audok pemuna dihamuna sa luhna hula-hula nami tulang nami do robonga sude raja nami dang marholi dang martuis hata ni si tua-tua do nama dokon tua do anggo namar halto dolokido na marubian asa horas samu saluhna na majalo tuhipas na tugabena markasitohang na mangalayan sido bodi hami raja namin Gabi. salam Salam. bodo marisi hepeng sono polo Jadi, majalo lasongoni malita sa luhun ng tarluwa mi mahita na maramarang iwa parang nupira dyan yung badon. Amang muru, narohang mo putok kami, mabuhat ju na bersaudara, iwa sa watutul si mga nanon. Lastura namin majalo sa iwa sa tikyon, sangap luhamin, diwek kamu ka raja ni hula-hula mula berkasih tanggang. Jadi di masa tikyor rono bihami mana botok kamu na so mabuan o idahan las tuk deke natiyo deke namokmok. Sanggi batong tujuran nariyo natong alit dihamu raja namang buru nami nang songoni hela dot boru nang songoni akay boto nami amang buru nami saluh na di masa tikyor. Wak kami deke natiyo asanggi malang tumtiyo natong mual taho muna tujuran nariyo. Sanggi matong laptu mo namu marsa ulihon dekin hawak kami on
asa hot madihabu panggawean hot maparhorasot to karena mangihut lasma rohani dait badan muna lasma rohani ton muna mangatos saun so dia pina buitar wak kami di masa tikyon raja namang boru na boru nang kamu saluhna dang lamang ulan hulit tabi mangalot tois para Pasikap pamulay ka, parhubas si Jagalate. Amali biar hiyan orang ka, mana motok kami totoo. asal hari mana motok kami sa tikyon tungol na pina buitar wak kami ba so hati nama tua mana maluhon nami titi maltino pa holong males rumah tung sono pede kina buitar pas hatam di masa tikyon tuhan nama namang kohi pasu-pasuna Matutu. salam Salam. Tong do boy mardong kepengon. jadi lasongan ni mang pas hatam pat kira tutulang nami tapubol Alay huhujo parrohak kamu apala idah ni suhut. Dangarong dope alani na jongjong imam bedekke. Idah ni suhuton dangarong dope sot. Parrohak kamu jo ke parhobasi. Burok na budari boru pi boru marhobasi son ngiku na budari. Auna sape marporoya manggorai. Idah ni suhut dangarong dope. Idahan ni suhut. Dihamu parhubas idahan. Bok kamu jo idahan itu tuha suhuton. gawe Alahamudo nani abangani. Lasamudo Son. timbarakupi. Nong isi melek kemune ketula. Sonin na lu gawe Iro na ulok antu ketula. antu begu boto lu walang Olo iro. Olo. Karena Unang jalan konsertado ita. Gabe magabe. Parhubas jagali bok kamu jo tu so jagali lang na po tatlo bison. Jalaman ni hasutonon. Namarkota. Rojo ho upang ilong kami sa linay kamu toka Parhubas. torop Asabok kamu lek dopil kumasi ni si Bok pangano kamu siya joy. kita Ikan di persona. Hihita sa luna na Asutonon. maramaranggi boru bere bebere raja ni ula-ula raja ni dong asahuta tusoni pe si pangano na boy tarpatu bahami hasuton marga si tohang titin na tinorpa horong bel si ruma tusoni pe si pangano sinumun godang mapinasuna samono mas Piga pangalan tu si Molohon. Si Patri. Piga pangalan tu Baroro. Sabar nangda. Oprohani. Sabar. Oprohani. Abang Marice, tu kata orang, Pak Marice, Oprohani. Rojo Sombong, Piga pangalan tu Bariban. Nera, wadai dia ada Oprohani lagi. Jalo jo mana keleng Dekke lo mi jalo. Parhobasi bak kamu jo piso do sakala dot bak kamu plastik sada tu son piso do sakala Bariban, Nai Rahman. Boy lo Ay, dia. mewaki di mana baru dia bangan nak kejirokon. Ah. Hagi Panaman, Pasiska. kapamili si solo nami adong lo majal suton bay mamang godang na partusi oke nomor deke tuna dua ni uda deke tuna dua ni uda nomor deke tuna dua ni uda nomor deke tu pamareta setempat pamareta nomor deke jura jangan dirabot deke jura jangan dirabot rea jangan dirabot
Papira, Jolo di Jabu. Jolo di Jabu, Siabun di Jabu, Siapirang di Jabu. Kade horas. Nomare ke tu pariba di judo morutaka. Parama boru-boru. Boru tangkas. Parama boru-boru. Kade horas. Nomare ke tu parhobas ama. Ina Nafoso. Parhobas ama. Ina Nafoso. Majon, adopan. Ulu ni tak. Non maulu ni dekke. Tuale ale ni papiriot. Ulu ni dekke ma tuale ale ni papiriot. Kabe. Juri ada ni pasma. Asal bang hijau. Kabe. Jadi tak songoni ma pajon mami. Dari waktu dulu ni dekke na bino ni ula-ula. Mau lihat teman. Satabi tangi hokkamu bona hasuhuton. Satabi bege hamu bona Molo panampol tuhabi mai marga Sigalingging. Rohami diso. Jadi sonari Masian ruas pasal maju Sriwijaya untuk tulang tak. Tutulang tetap pupul. Pamasu-masuon ni anak kota Tutulang tetap pupul. Majalo Pardonganan Saripe Sian Joroni Debata. Nunga. Tu Di kedua tanah orang-orang mempelai Molo hataon perjolo tu kedua mempelai masih dohonon nami. Tu pangoli Dia sonari dohonon pasal matu nami, asa gora mau sehitan orang-orang ki. Jadi sonon dah satabi. Ngayal pa tahun laki. Ati ba? Ngayal pa tahun laki. Ngayal pa tahun laki kita nomor orang ki. Istimewa tu adik nami Jadi si sonon Devi dihita nomor orang. hanya satu. Apalagi Jadilah dihita hasuton. seorang ibu dan jadilah Siat jabari menjadi cukup pasuti tu surat-surat jabbar Kristus. munada. Dalam arti Sakasuton dah. Ate. Surat-surat Asal pasal tu Kristus sakit yang ate bang. boleh dibaca oleh orang. Sakasuton ni sona tabain na tanpa dihil kita jadi katakan segala sesuatu Lepas kita jalo sinamat dibaca kita. oleh Oke? orang dengan tingkah laku kita. Dari segi perkataan kita. Jadi harapan kami buat kedua mempelai, jadilah menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. jadi Kalau sudah takut Tadi pos, akan Pak. Tuhan, semuanya Makin akan orang ini diberikan beko. oleh Tuhan kepada kita. Ah. Jadi pos rohanami, makin uhum raja nunga. tung songnop peharoro nami, tuho Tu para bang tua nu masa. asmaroha. Para bang tua lo opu Sian opurio. anggaran sartai, adong di Parang pangidoroham, tuan opurio, staka. adong di totoroham. Pasat, Jadi di pasat. pasahat tami may marhite lasmiroha. Pasat. Sisada tami yang mahita marhute huriatai, anggia ma Wah, lu tukoni no. yanak kota do parometon, tetap diberkati Tuhan, tetap dipasu-pasu Tuhan. Oh, Sononi majo hatana Las sononi ma abang anda. Napo di Papa. pasahat tami di Ya bagasan om mau masih papa itu hamu lungan Mau tuna lihat, ha.
Talangan atas Guria, dok bonas huton. Jadi, Bail kasih kau kan? di perdalanan Yesus Kita na tinguluk. lagi, naroon siya na hasiyan. Kasih watak na. Ha? Huwag po walang kayan. Baju, Ramos to, baju, huwag po walang kayan. Ramos to, baju, Ramos. Yang langkahku diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya menuntunku di tengah Horas, horas, horas. Mula dong dape marupaon aka pungupunguan bila kami matiki tu hasuhuton marka sitohak. Ada doina, ada. Along na tadi na kisuhon. Alon na madalang-dalang siya natoro do aka Tuwa pungupunguan. po para niyo po. Para timo Jong mamu, ceput tamu matuluhali. Tu para timo sini nga sa anakin. Godang, Baru na, no alay, pere na ba? alay yatak. Patat. Godang, Ramos alay tumikaw, yatak. Ramos. Ido. Baru na pere na. Tuluhali, alay godang, alay yatak kamu. Ketemu. Ketuluhali do. Kurang Ramos dubi. Kurang na ibisit to na. Okay, okay. Baru pere. Ima. Para timo si. Pere, baru pere na. Salay, dua lay. Baru uhum raja. Baru pere na. Salay. Ima. Nga sa anakin di korahon na sa ijolok ikuboro lo pere. Atta kamu ba? Nga? Nunga, uhum raja. Baru pere, pere. Nga. Ah, malodo ba? Malodo. Jason onima boru. Pasat tamu. Tugas muna do Ramos sipak kamu tumikaw, boru Ramos. no. Ito, nang jadi maburuki nagabi parumaimu di bangsa tikyon na di basu-basu Tuhan siat tunga-tungan ikuria merhiti na puson. Ito, itang yang nami ang giat ma nagabi keluarga si tiru may iyan mo. Alay odo si dohonok kutuho ito. Onom ni mo para may mo. Paunom ibotokon. Unang beri, unang jodi anggap poy may muda. Anggap doi buru ni halak unang marsya taroha akka halaki na marhamaranggi. Itu harus ikut jagomu. Muhammad rohani hakang nan mamereng. Iban na ang ginay. Asing duruhana. Tungadok pe asing roham. Unang diboto akaperbon na ahas. Budok detik kini itu burukol na baburhaton. Unang dianggap po na borumi. Asa totok ko magjaga jarak pakakang. Asa totok akang magjaga jarak tu. Jalani. Dohonok ko matuhoy to. Agi manggimi. Nagabi keluarga si tiro may edupamui. Nagabi si oloy po na may jalaw na ulo mabuday. Hope songoni. Ajar-ajari ma para maimni. Adang di moto odope na bebentuk keluarga ala na boruna doho asa yoloy. Ada mo nang naho mga ririti nang uluan na hiyeni. Ada nga mo hampe hula na di bagasi. Ato nga na di sa dorok kudo sa sapas patuloy amat na di bata to. Marhide borkon. Hatan na matuman dokon berdurung dia si huru majala dia si gura-gura. Udurum maho jala leling mangulu. Hibas madua moho sonang sora mahua. Matutulang. Antok tu pesonon pak. Di ulos na jalo omu. Agiat pak manabok na dinggam mau yak apa peparamu. Manabok na uli mau yak kasudi peparamu siadok kujulan yoro. Tuk sono pepapian di uloson. Las marwade di badamu, las marwade itu dim. Song-song ni behatakku wang ya haruk tebam. Hah? Atau bar musim nami. Oh, apa? Bar musim nami. Neng nanti honon nama ulos pas sama dokter putu nami un. Baik mak amang nahu partusi.
Unak pala tangis sa tulak. boleh ati man itu perjolo di kapasahat atau kepentingan bahasa ada nu madili di bahan pason dan asal usaha di gagasan sadarion di perjolo sudah horok ku madiho boruku dion sadarion nungga di jalo hobe bama suma perbuka somunang joron itu ani agia ba inang hidulan dari rumah tangga na denggam ho inang rumah tangga na begitu ruon keluarga na bahagia nagabi boy kitiruan yang kana perpudi gabi panutan to ka ade muna terlumumi mo inang di boru pusyakangan hodo haduan nang mga nugu-nugu ami bulong gamet ko inang jadi inang pangidwap ko do inang apuhut ka menang mangulaw-ulaw mo. Unang marnalo to hinang na mangidot Tuhan ni. Ang giat ng iyajar-jari Tuhan ni ho, di kay Tuhan ni pikiran mo. Bay mo hinang gabi keluarga na bahagia. Bersama kedewasaan. Jangan jadi ada ke anak-anak lagi nang enggak boleh lagi. Masa-masa mudamu tinggalkan ya baru. Dia nang sama ni doh nok tuwa berku hasian. Nagateng boy. Was rohakku di hoberetku. Dakilaku beretku do. Hido. Ajar-ajar inang paribami dapat. Takas di boto ho paribami. Umur na poso dopi pada denak dope. Alay nga pos beruham. Hodo na manudui paribami na gabi sa ho. Ang iya matujulan na rin tutu keluarga na bahagia mehamu. Marsi ajar-ajar kamu pa. Alana paribamon. Jarang na kung gaka nung padijem. Ipos na hakku di hubay. Asian, beritku. Arpos ni Rosi tutura to hubay. Wala tong panawurang magpangalaho paribamon. Sabar ho mga juadju. Sabar ho mga jari. Takas ni boto ho. Jala hudok ko do ho danyat ko si Ido piman marhuma mangulaw-ulaw na. Asayang gi matutujulan na riyon. Tidak mamuka rumah tangga na baru ang tujulan na riyon. Jadi somba perubati adong disburuk ku si Baby. Baby, Vanessa Fabiola. Dan dia na. Tujulan na riyon. Oh, lo unak pala tangis na tulang lasmar ha. Baru. Iwasaha matutuhan inang, perpos ni rohaw tutuhan ni, terlalu mo inang. Bago ko martamiang inang. Rumah tangga banyak tantangan. Harus kuat berdoa, rajin bergereja. Baik sama keluarga. Mula dong ngaka pesta inang, kata redatan. Di keluarga baru si Tuhan, terlalu di keluarga. Amin na tuto marga di tangang, ikut padok do inang. Jala magbugoy mangulaw-ulaw mo ang gitunggoy ho. Gabi anak na hasiya, gabi keluarga na hasiya. Amin. Amin. Suso mo ni piatak ko to ho inang silenok ko. Bagat yang di bagat ruham. Mula ate. Son ni boto. Oh, lo tengok. Bereng bapak bereng. To, le. Asa haro goto amuk. Molo bapak tuan yon. Bapak sedi do na mga kursi lalaki. Alay na di bapak tuan na bapakku. Je molo hita marlay do sebenarra. Molo sukurate na baru anak ni di bapak tuan ini nong momma bapakku. Je do sahau tungan yon. Jadi lapatan ni ngau pa ulo tuamu. Non. Didang na holan si pantrilem anak ni tulangmu. Udah kamay ami anak ni tulangmu siya do ba muna. Ikiatar dobe, dilangsa dobe, diberadad dobe na tubo turupdi. Alay wama be non akapatiyam ma na mabeni kami yang martanyang kita asang giat wari na mangihut lampu hipas na ita lampuy hingga marsido ba dia kaulaw na tebe. Jadi kesan dan pesatku tulekku. Aran itu dohodon. Ngaboro. Ibotokong. Nagabi pasuduk bolon ni tubumon. Molo nama rumah tangga kira nama mereng dulu kita. Dohok nama nata lau. Tabereng begak
indah, sangat enak, sejuk. Do di laut. Abe gelombang do rura do. Natahadopi polo nama rumah tangga. Dabereda. Ido sih ada apa nama rumah tangga. Rura, dulu, bolu tulau, ombak. Ada bagi, tapi air bisa darat, porno baga suni. Tapi marai si marangin angin naroha. Ada yang guna rumah tangga sebenarnya. Daung. Tunggodang do si adoban. Jadi bani laiku martamiak ko tutuhani doto itu asa margogo holo mangula holo sule. Tiga hamu namar hamarangi. Tiga si matu amat tinodohon. Iko si ado bambu do sudo. Tiga hami hula-hula namar si ado bambu. Nalau si dapat tonommu. Margogo martamiang mau tutuhani asa margogo holo hula-hulamu asang diat adong dabot sinitani roam. Maka sinur mana papanammu gabi mana diulam. Saya hato maham na dua dilili itu ador muna. Asa dong si ngoton nami siap kamu tor hatok kami mga mamubus. Matutulang. Ingot tidak itu dah. Molo na neng mamuk ke rumah tanggay sangat indah menggebu-gebu. Ada dong saut sugut. Yang adong sigaret na ikut sarionom mo. Oh, seroham tulang. Ini do kan? Molo sonari ning pabodo bay. Sugot biasa babon. Ate, na baru. Dah? Saya songoni ma atas ya nau ada kalau bawa tu para pasok-pasok. Nah, rumah itu rumah gorga saya tiba bunga itu tuan anak berbisu baru na. Matutulang. Jalo hamu mamusina sotong rugiat no tulang. Jadi diamu nama lo nami. Asal pasat kami do mau tu hilas laut tu berena tu hela nami on. Baik kamu mana hobar tu sih. Matutu. Meresak ba lagu iba? Ede naberu iba kamu don? Oh lupa. Molate memba. Ba sakabebe na tulang. Akhirnya no jago do berin na tulang makatay. Ba.
So toki pakai ho marti toki do akatu dia. Beberapa ada deh. Tidak sadari Tuhani Tu somo sirangoni Tosmang rohani marudi Dong aku gawe sauma Ya. Terima kasih, terima kasih. Jadi sokono, Pak Imam Markodak, sesuai nak kisuinya pangnopati doa kepersuhian, akan nong terdaftar sesuai itu napa pengutupan na budari. Isom mana sudah hubul. Tak pala jauh besar salah. Uelu tak besada, ungasahat dulu. Ampulot kira kesini sama lumur puluhan udah berudah. Sokono peneterbay namin na. Yes maruham din na. Naselbi, Rotuson. Naselbi, Rotuson. Mana boy terbay namin. Ama Selvi, Kasi kadukura. Doon na abang. siutapang. Wala na udah tabon lang. Tuduan opuresen. Isoko ina udah. Kung mabambo, berkah ko ang natin ito. Amang udah. Oke. Sada, 2, 3, 4, 5. Jadi donga tubuh ala nang mula nasida sorpi ma di pasahat di nasida. Sada, pasak katu salai, sada, 2, 3, 4, 5, isisar na yon nakingon. Oh. Naksongonima, as kop benakiki, ulos pasamot, ulos sela di pasahat apala tu bulun. Alay diak tahatan ng merpulisaw. Isun, uwak kami do, ulos dihamunak ka ng maranggi marboru. Ima ulos terot aktamang boru. Akta boto. Ulos tuksongoni pinmain. Ulos na boy, terbuak kami, terpatubahami Tuhan. Ulos na gajang, ulos terot ang giyak matong. Berhita-hita kau lopta di ulo senaryon. Gajang matong berita gabi. Gajang berita horak. Ima haknya taktu hata nami tuhamuna. Atong saya makira mau senaryo maju senazonok. Diakka persolian, diakka lasdiroha. Siya nonsa tiki-tiki ari nanagro. Amang namaro nami. Bekau ma musik ni. Ulos nami on nahu partu siya sa hopeyok kami tuah kamang baru nami na baru nami. Bekau mamang. Oe. Jadi dibuat mak kursi pengantin jongjong mamo. Oh nakasih ano pak mune. Oh lo. Igulong majoti karo tuhamu buru nami. Coba mo. Idi akaburuta tiapa mo. Tangi hok kamu jo tulang tama kata. Iunang jo saya marno nangi. Tangi ojo. Alay. Wala songonope karoro nami. Lae. Do ito natardek kami apen ulos di daging muna. Tak maruham daleda, doda. Molo na bang ulos ito di muna. Di batado na mga liat pasu-pasu. Matutulo. So lima ka. Siya kami akalaem naman tinuduhon. Sabam mo, ako di ang siya. Kami Rosian Rianiate. Bona pasuk ni opung mo na dua. Ade ala soike. Jadi live asa perlu do foto mo bona pasuk ni opung ta. Bona pasuk ni si Rianiate lai. Nama nubu hono makmu si Rianiate. Ya?
Songon ini menubuhon nyon di potokon. Kiranya do hita. Jadi ya sa molo singgah butuh songon nama merek hibiabe ya singgah muja buta. Emang dah. Jadi ya sa potop jadi saking hata songon hata ke pasu-pasu dok kuda. Ngan ilok kono mak tatu hamuna. Songon ini nadok dia bangun. Jadi panggil aku nyon apa lagi hibo toko itu unang ibuat toko memang jami. Kubigi naman jadi naho alaho burung siak kangan. Jadi itu molong nggak berumah tangga, nggak tinggal sama memang jaminan. Ay dia, lah ibarat tapi layaw nan noko. Kalau itu tongi boko menjami, alam mo na do, ay buru tulak kuro ay narohana. Dangol songon ni anak ko na. Sabi do, tagat roha ka nami. Yang iya mga. Jadi songon nila ko, atila takas do di boto umur ni ibotokon. Tangpas do benyan marumah tangga. Alengke ko dito dolay. Jadi nang pastra dolay jalan nang sabar dolay mga joda. Pasrak ko lay. So tung ruabi kyon nami kabarmo. Pasroham tulang, pasroham. Atelek kuda. Yaholani ma pangiduak ko tuhamu. Baga mabigyon nami beritamu berita kami berita. Ima tutulang. Ujulan nun. Si humato ma dilihat ador na hamuda. Jadi imano hata na berjulo na boy hudokot. Asal mu bagas ijabut tabehna. Roroh tu jam. Ola tulang, ola tulang. Memang dah. Ola tulang. Gawi maliate. Kursu mama. Musik nama tulang. Ima pada nami. Pada pasatan ma. Maka holong ni roh nami tu boto nami on. Baik mana sumat tu si, kapas tu si. Ale ido bahasa ni tuan. Gaji hidup di roa itu. Bere. Hela. Las roha. Di lauta di arisa darium. Nama kalason, nama jalo, pasu-pasu, pardo ngasari peoko, siap bagas joro itu hatai merhite-hite naposonai. Takas dora ditagi hokko naking ama hatani naposon itu hatai ditarigot nalah mamuka rumah tangga. Denggam mai bere helah ulahun. Denggam mai suan di bagasar roham. Asam marparbuin na uli marparbuin na denggani di rumah tangga muna tuhaduan. Asa songok warmi boy. Ho. Si padirga panaili. Jadi si paulak kusaluja ni akka la tuam dot hamya akka hulam tulangmu. Apalagi ma song anau akka tulangmu hulam nasa huta hita di siarong arongon.
berehe laboi las rohanami mulu gebe siolohi pudaho dijoloni marga sitohang nang dijoloni si pituama nang dijoloni marga si tanggang nang dijoloni si rajaparna gebe bere hela nasi balas niroha ho tujulo anni aryon suriyan non akka hata puda namrahong niroha sian akka hula-hula tauhunan non ibagas ramda bereda asa boy ho haduan gebe anak si utonon anak si paimai maun jala si harung kuat di tonga-tonga ni huta songoni mah horok kutoh boru hata ni nama tua nama dokon izu matakar do pagitu bolo painud dun hamyak kababam ne sarong-arong emma boru nungabe di jaloho pasu-pasu pardon serepe si bagas zoron tu hatai au homaido dengan jaloho boru mangalapi si mau dang nahulik kulina jaloho popeho di tonga-tonga ni markas doang mangalapi si mau adok itu boru hasian unang diangkar hokok na boruk kudu si matuakon lama-lama ko makatai na padinggan mak perumah tanggamu bawa na bangalapiso pama berlapis-lapis na renggani di julon markas itu hang nang do si pituama asa tari dia tujulon nario sungguh dia akasilas nerohata ima na taulah di resedario job penwai boru pos dorohanami ataki ikon udah honomi unang pailah hokko di julonami di julon markas tangan na boruda sungguh ni majul saatnya takku hataon hatasi tabar ma apara Tatanami sian jumatak kermadokon odoina. Dinggan jara takas dohu hati do itangi yang pada waktu nanempor mahusut. Jala mardongan ilu duawi. Alanya pikirakku songono. Buharo na yang burukun. Ade tehe. Cetuhan mana mangaramoti. Morepe mabuka keluarga burukun. Ida benda sesongoni tangis sudikini maberekko. Holokid do marburak mo bahai. Jadi aupe pos maroha nang dohorok kuto iot mabodak kina itu lebagas ni babai nalau berhati ho unang anggap paribemu ho bebere udok dot kini songoni anggap memang halak asam berselubah kamu akan memperingat tunda dengan di kaki keluarga itu udok kutuhamu igok mahoi jala hobe baru jaga mudo akakakmon sikosi di rumah ho di bagasan di tonga-tonga di keluarga di situ hangon asa tadaho paribana alani dorok kudo alani lomos di pikiran mariul poko ada yang tusi horo memang ulah alani mas doro alana boru si batuan pesan betul lebih 5 madokon pasah madalam mutu Jehovah asai jala posi ibana asai bana patur hokko amin porsi mau disi alani dorok kudo nang mape hono nami ulos tu batangmu ulos di batangmu doron nami sok kada na betuan madokon dakani ariragin na peak di tongan yunan badan muda so jadi sinar to dibuto tong may bersikup ma tutu lang asa giri-giri matu gosta-gosta tu boros disikuru timu mau mangiri-iri huma o papa anak ma tutu ribur pagamen na ribur hoba kudia be hamu anak kasih usi mahamu dapotan persalian ma tutu hah ama mamitake ay songoni mamang namaro nami asahu pasata mima ulos na gabi mang gabi rambu tu bere hela namion huru namion asa bajo mang edeni opung nami sirja pernai bajo mang sirja pernai Niraja
Berserah gini. Alani bataridahon dilas ni rohami dilas ni rohanami naing mamarulupulup deng nang totim
Tujuluan ni Aryon. Nunga tu takas sahak sakak ni rohami. Maimi takas gabi parumemu. Anggiak matong. Asa napok madiho dia ketikin na mangihut. Dia kapasu-pasu. Belgado pe nasihat Tuhan ya teh. Atong dohonon nami. Hata na pedeki nama tuhoy na muda. So kata na metu dohonon nami. Asa dor haduk ketug-tugu di lob. Ator hati tima ihok ni horbo. Pepem ngesor matua mahoinok. Payuhu dihu akapahopu paparamon. Sahatnya pagi doon nami. Sahat to tunamar nini. Sahat to tunamar no. Matutu. Jadi songoni do diho. Terlumo bima di Bariban nami, di Anggi nami, di bagasan partikianon. Lasrohan nami dabah. Itu sikop sude terlumobi mardala denggadoh ulot tadi bagasan partikianon. Jadi ingok mai hatani Tuhani nabi na domuni debata dan jadi sirangon di jolma. Dan arong na kebetulah kamu dao. Naong di patoho Tuhani do hamuna sikop ikom saribe hamunate. Atong dia katikina mangihut makirap senadao matong baju senajonok dia kasude dia kasikap muna rencana muna tahi muna ya teh da pariban jadi una pau duko pariban perroha sona tong asita da hohami haduan jadi dohono nami akatang yang nabi tujuluan nerion sahma dia ka napi narsita ni roham di hamuna dua tibu hamuna mangabing-abing asetor las rohani oma atong di nama dalani akar rumah tangga muna hamuna dohono naim masong katain nama tua asa pigi sakari panginna tua sibu si dua holmu pagi doa doh tangyang nami rak mahamotong mangaka ratu kijang rak manitu mahamotong matutu asa tubuh lala tubuh si koru di dulu di purbatua tubuh madi hamuna tujulon ni arion anak doh boru dong amuna mentong sahat nasa hormat matutu asa sahat solu sahat tumoteang toho di rodang di bulan sahat mato gulong munaon sahat mahamu gabean dana totok mahamuna mendana ni hari-hari muna didongani Tuhani mahamuna di ngolumuna matutu boha hataon hata teban sada ba gabe dala horas asetor hatop dari buah sibuk kado baik kamu tidak itu yang giku do anakku oh boy ngama do to sas ngabeniku nopelin ngama jalo pamasyo ko pa anggisan bagas ni Tuhan kai isang dia ma surya kahatani padita naking do ka bapatta parbagas somayanggi sa gabi anak nasi ho ijoloni marga sitohang nang sitanggang nang ijoloni Tuhatta. Jadi kung sa pe paronami de may naulakado pe wak kami las maroham dadek. Di hoboy naray pede nga apa ang hodok ko tuho. Burju-burju maho tuang dikon ala na na dopion nanti no domon ni kuro naray tuho. Jadi kung malo-malo maho pa mga juyo periwa mo dapa. Ala na borak no nomor itulang da. Jadi holan ido bisa aku tuho pa. Manang songo dia pe ajua cuma peribawa madapa lani sokonoko. Amin yan sebelum iba bere do. Ale nang soni do semate. Mole ate mari Tuhan, mole ate ma nang dihita sa luhuna. Lumawi di bagasa partikenon, dinang sikko macalo pasu-pasu pardong sa rebion, lain nami do inang bawa nami, sabak jor na Tuhan ta marhite na bosana. Tayang nami le ang giama, gawe rumah tangga na bahagia hamu, rumah tangga si walas ni roha. Di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni huta, di tonga-tonga ni huri terluwe ma di depan ni debata. Molope tung songonol le, do tamu nang baw, di haror nami, molope kalau songonon naing nabu batu bahami, las marohan ibadan nang parto diumuna. Soni ma johata siya kami iba bere. Las rohan nami di bagasan partikianon, bama godang na marolo-polo todiki. Allah, honor dulu dah. Iya.
songon kornami manakin janji permogasan nomor janji hamu di bagas joron itu hani seda hamu kujuluanon anggiap masih julan narion tubuh anak si tubuh poru hamu kabe si pengikuti hontun akan ninda tua-tua nang songoni di inang si pantri rodo haminang songon memenuhi ima angkara dasarta di mana nang songon dia penoninang perdalan angkara dasarta kita do nama baen jala kita do nama jalo balas marohani nang tusung dompe perjongjong nina Saudi basongoni masih dohon nami sinai sian ina Saudi malate mak kami siang pertanyaan lingkungan sektor 2 ima pertanyaan na pinatupani uriatay akabibi jumatakar madok nama doha yang marlas ni roha ima nang majalo pas-pas perdongas saripon yang kota sabagas joron itu hatai merin na posona jadi songon anggar dasar ni pungwata ater terai menang songon dia begodang na nunga iboto hamui asa dong nama itu ada horon asa titik masih apa hodong las di rumah tuk songoni pe naboy di patu papumuani mangurubi hamu amat terewatama manggoy pas pasuna hebat itu. jadi sok songoni do di hamu na dua mau lihat ma di mata perdengar basai bison roro hami bunguan sa pertanyaan sektor 2 nomor sidoho nomor las roha imanang majalo pasu-pasu pardonga sarepio kamu sebagai joron itu hatai merite na posona ison dohaya merlas ni roha na perlu sepasaton nami itu hamna 2 na perjolo takutlah akan Tuhan itu modal utama na bentuk sebuah rumah tangga na paduahon selalu mengucap syukur na sadia belga pe pas-pasuna na jalo hamuna baik na geleng tama Mahmad tuk kamanduk moliate to matta perdengar basai molo di boto haun maduk moliate di pasu-pasu nautiki seleonon nama kapas-pasu na godang tu hamuna nama ngingut selalulah mengucap syukur kepada Tuhan dohot selalulah berserah kepada Tuhan dohot selalulah berserah diri kepada Tuhan asa dengan sude perjalanan ningol rumah tangga muna asa dong nama Tuhan dohonon baik tak bagai balikai tahu tahuan hari muna doso gabe asal meninggal kamu masih bololuan asa pitu man naguar ni hari 10 sadar duar di bulan marhitang yang nami tuakar na mangingut saya tok madi hamu tuan anak mama lomasari do boru lawe bangalualuan sasa ni Solo tindakoy munotean ibahasa tami anu nulis na kajangot tuamu liling may tamangulu saya tok tong madi ramot ituan monang-monang ma wasa tami tu selabane. Jadi ido di inang doho di amang bapak sepantri rodo hami dongas sahuta alas sada anak sada buru dohita na doho hami marlas miroha di naung terpasu-pasu buru doho helata jadi inang ison tapatu pado angkara dasarta jala hitaro na patupahon hitaro na majalo sewoni penon sedia otik sedia setwata ma na gudang mangalion gudang pas-pasuna song-songoni manang tu bere nami dohot buruk kuate mungkai jalo hamu pas-pasuna sian bagas joron itu ani ingot tamu ma hatani paditatai na suja disirang moloso sinirang ni hamatean buat tamu mai di bagas rohamu non hatani da tua-tua ma sidonon nami tuan lak ma tuan sikorong di dolok ni purbatua tuan anak mamu tuan boru dongan mumai saur mati pinatikon hujur ma di topi ni tapian tu dia pe mau mangalaka saya tuci ma dapat pasaian sahak Solo sahak tubetian to mai di rodang di bulan nunga di pasatamu adatmu tulah-ulamu sesahak mamu gabian sahak toras tetong madi ramot itu asa baik kamu maju laguna setia-setia
seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati. Apa kata wawasanmu untuk kasih setianya? Setia-setianya, setialah sampai mati. Jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, glory, puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, glory, puji Tuhan. Sian hami na marang kinang luhok buru nami nandong asahuta. Upasatay ma tulah-ulah nami tulang nami. Naparjolo tutulang nami tapu bolon. Napadua hon tulang nami nenggolan. Nang songoni bola tulang nami malau. Nang songoni bola neri nami situmorang. Nang songoni tulang nami tulang mangihut hula-hula huta balian. Lah sekalian mah hula-hula maramarangi. Hula-hula maramarangi. Wasa tawi mekot tahu tapu bola. Ipe hatas tuho bere. Nyan boro ot tang
berekko dang buai rokko nokku berekui. Ola kodo berekku. Da bereda tung soni perro ni tulangmu. Las maroham da bereda. Wai mama ni pulia teh. Jadi belau memang opung dok. Dok. Makanya saya dok. Hamun dah tulang. Jadi dah dok di sini. Sautiknya nama. Lama berjalan banyak dilihat. Panjang umur banyak dirasa. Songonido ngulun. Akka pengalaman muna naung adong. Ima pakihamu. Asa tarida anak diraja. Dohot boruni jaja. Songonima pangidoan. Tuahamuna na dua. Sianau opung muna. Mauliate ma. Upasah ma partikianon. Tu tulang nenggolat. Disod de bereku Pak Pantri rodohami mewakili dodo honokku. Alana dangro dongat tubuki. Ima sebagai mewakili siat tulang. Ada dong kurang sangiris. Asago sabala ngabere. Tulang ni merganing golani dan yudak kamu. Nama dua hono makmi. Tulang narobo mu kono tu haduan gokko ni da bere unang lupa ora. Alana ulauno dakolas las niroa. Dia kahabot niroa nang unak haduan dihabot niroa yudak kamu mergasib bolo do bege. Nama dua hono mata ima tulang narobo mu. Molo mu marula salila unang lupa bereda. Aro dohami namar las niroa. Ima nungmuli ima buru mu pahopor. Sanggia matong jolo itu hatta kapagi duatta las rohatta tujulonate pahopu. Isa do warra teh. Ala pede umur. Jadi pahopu boru. Dangalani pede ni umurnian asa denggar rumah tangga. Molong alas do roha manobot hamulion niba. Dangalan ni umur. Molo dos roha saud dok kanulina denggadda dos semaroha mutujulano. Jadi songo kami sian tulang nenggolan dohonon nami masawatik bitang mana rumiristo bunda semorop di dulu di Purbatua. Anak petong dia muriristo julanon boru petorop dongan mumai. Sido boti mami siat tulang nenggolan. Mau lihat ya? Ipasatami itu taraknya kah hula-hula na marhamarangkin akan dengan ini. Rasi roha tarluwi ma di tulang nami hula-hula nami tapu bolon nang soni tulang nami nenggolan nang soni tulang nami kutabalian nang salut nama hula-hula nami salut na di basatikyon nama rasi roha man daputok kami di basatikyon. Akka raja ni tulang, raja ni hula-hula. Duk sikopan lo kau mangulosi, molotuk pe duk sikop hau mangbain ulos nagat jangi tu bahu pungunang mang na tu bere munon. Las disiha mu husala pami, las maroni badan, las maroni otot di muna. Soalnya mah sidohon nami tuang muna, tulang nami hula-hula nami salutna, mardongan mau lihat. Upasat tay matuang. Gawe cala hora sate, kamu memang ido godak tahan ami tapu bulun. Oh, gawe mati tu bah. Jadi jangan itu tuhamu na permusi na malo. Nang peso udo nian guarna ngatong be di boto. Ay sudedo di boto. Alay nang peso ngani. Baik macoba alang-alang dairi.
malo nami. Tinahumbul tio binay tu panuhatan. Baim masih tio las paduma tu hasatan. Ni madiamu raja yang baru nami berkasih Tuhan. Allah tulang. Alang ngasih kop kami hula-hula muna marga si tanggang do rombongan soni hula-hula nami saluhuna upasatay ma partikilot Tuhan. Tulang na besa. Sauti doron nami dotan nami Tuhan. Nakina ladong hata dang ibulu na sinuaton manang kuling dal hopon. Gabe. Alay molo pitulang. Rohami anon manang roan non ima hasutonon lawat jalak kamu tu bagasmu tulang dang maben nasul hupami Tuhanmu nian molope hian dinaroham maben ulos aturan na nian iko benon nami dolas rohamu alipas roham tulang arong doti kini muse Gabe. asa ido na tua asa gabir siatagan na puras siya sodi nung aroham mo tang mangulos ibadan nami alay itu hapta di batama na mangulos ito din nami so nganima hata nami tulang asa idok na tua turtuman na duhur tiyaman na lote akka hata pasu hata pura na siya kamu sayunang mamuba sayunang mamuse matutu istirahat majam stok ketua so nganima nang Tuhamu sudi tulang nami manakula-hula nami sa toro sa tugijang bona tulang sinaga bona niari sinaga tabba hula-hula hula-hula na Martino dohon sinaga si hobbing hula-hula Bapak na Martino dohon sinaga si hobbing hula-hula pangulian na Marhamarangi Sida Butar Naibaho Gurning Huta Sawit Sinaga Siagian Sinaga Si Hobbing Tabba Si Torus Si Marmata Hula-hula Persiat Manang hula-hula na poso Si Bulun Haloho Manalu Abarita, Cijabat, Pardede, Opusunggu, Tabunan, Si Hobbing, Huta Soet, Romamu tulang, pasatay partikyo tuamu. Ito, nomahami aka pinoparni aka opungmu niya siya tomok sa tigalingga. Tung songono penway partutong nami ito, natamu bere. Di tamyang nami tutuhani sa keluarga na bahagia mamu tujuluan narion tubuan anak tubuan buru ma ho bere nami son atani nama tuan nama dok pinati kujur di juloni tapian tu dia bere nami bawa duk buru mengalaka setu sima dapat persaulian hebat itu jadi tuk songone pesawat kata kami tulangmu sinaga bagajang ma bagas roham jadi sada dok kamu mas so tinjo tulang na so petak sudah tulang saya ridok ponok nami hata tu bebere nami saluhu na pinopar ni na buru nami na hinan ipe tutu diamu akka bebere ni bapa mainan sian kami perwakilan donongaing hatani bapak nami dona otak kami bertikianon daging nami hatani bapak nami dona ya tau kami ipe tutu diamu pinopar ni amang buru nami nahinan di pertikianon di hari nauli bulan nading ganon ni di namang ulahon silas ni roha hita basyang giyak matutu maribikes mars diulot ta sa daryo saya dapok ma akka nauli na dinggan saya lamu ditabbe tuhat tama dilobok kod dia mu akka dami do holong nai
Boy do rohan atau orang asa anggiat dapot akan naulinya dinggani tupudian nyari jalahatta. Saya sigat jamumur mahita saluhuna terlumobi ma dihamu geleng nami saluhuna anak buru pahopu niamang buru nainan. Ima tu tulang. Ima nabuhi pasat tami tu bere nami pinoperni abang buru anak buru ipe tutu diho bere pahopu dinang majalo sakramen perdongas saripeo kosen bagas joro ni Tuhani ngaditangi hokobe hatani Tuhan nadipatol hasni naposo nainon ima peok song-song pe nang hatani akka sudena hula-hula nunga gudang ditangi ho sudena inon nadinggani putih na orang dinggan bisa asang giat keluargaon boy gabe keluarga si tiruon dijuluni rumah dijuluni keluarga di masyarakat terlubumi ma dijuluni Tuhan ini asa dokonom ma sa dokon na tutua asa balitang may napagabi na tumudak kastaduan ari mudo gabi asal maolo marsi paululuan Emma tutu bitang naruwirismen na tobon na sumarop anak pedi hamutung diri boru petung torop dongapuna sa rumah tua sa solu tidogut hogutu kurtian ni tigaras sa ulot da sadarion besai sa meta salhubna tupang gabi parhorasan tutu disom memang tunggudang dohami anak ni tulang oh pak bapak na ulu bapak nami marang-marang gi om di Jakarta om itibin alai om mahami tulu pinoper ni perdusum mon nian marbaba udah mau tu sih neon ni botok si permanon boydo marinang udah tu son sian na marbariban opung alai malosya sinagai martulang doh taung na tung son soni mana bui pasat tami siat tulang hata nauli hata nadinggan besiang dia matutu mata di bawah tanah masuk hita saluhu na dabo akka persaulian akka nauli nadinggan butima hata sian hami tulang satu hula bapa na martinudo satu hula persiaka anak kon malate ma mulai pasat tamuan notang yang muna hutu hatai marhite para datoni bolo hami mandok kodang na patuduh si benonita kami pabualas rohan nami lumob yang kibor-bor tanggang odok kanak nami on tusoni penon duk saya di kamu tang yang muda dohot pasu-pasu mutu pau pumunon hot tamu percong-cong muna baropi hami holan marsoba di dari 10 katulang las marohamu ima pangiran nami amang pada musik nami jadi tambahan na aku memang belum sama katai dan puas imaro jol mana kebetulan dari sonon abang udah amuse na udah nang padua ahon amin non langsung mula do jadi kodohonok kudo hatakko pas ditulah jadi mulia tema di Tuhan aku halinotik do si pasato ku terlumbu bima terutama tuh bere dot bur ada 3 prinsip yang akan nalau sitio pemuna polodung berkeluarga yang pertama pendidikan perlu marsiajar yang kedua adat istiadat belum berkeluarga kita perlu memenuhi adat ya berarti adat kita penuhi pihak laki-laki pihak perempuan ang dojol mamadok gudang do hubawa enggak tahu kalau menurut saya kalau bisa kita timbang dengan emas hubawa hugurwa mantap nah pola gudang do hugurwa hubawa banyak kolong daun pihak perempuan pihak laki-laki perlu itu selagi bisa kita jalankan napa tuluhon
iman, kepercayaan. Mula dong marhapor seon hita tu Tuhan penuhi marminggu hamu setiap hari minggu. Ate, nasa naboy marminggu hari minggu usahakan ke gereja bersama. Jangan diantar istri pulang lagi ke rumah. Gudang dosu anu boto. Kenyataan dele walau rap gereja semua yang kita inginkan Tuhan memenuhi. Ya, walau keluarga dan adong nak sukses tidak ada arung gelombang yang kita jalani. Tapi kalau dalam iman, keteguhan, kepercayaan, semua itu akan terpenuhi. Jadi holen atau lima teh, lima sian hami ate. Itu iso naking di guari abang hami opat. Abang si Krista dan boy, adong do titipan na. Pas atau mudang gina, mungkin soni majora dang serupa hami sude ate. Pas atau mudo titipan godang boy mu. Alah, keden. Ai pat orang ratu hamote. Jadi soni mah na si pasatoku pinasa matu abang niba asa pangidu ma abang ima godang ta. Ipe tutu amang perde musik nami. Dinain pasa ulos mahami itu bebere namion popu namion ni parhitin ni pasu-pasu nasian amat tadi bata. Asau pasat tami ulos negajang sitop Rabon ni badamang ma arang-arang dari humma asa tawu tortoran.
Gabi naman, gabi. Asarohami la manobba maniuniuk kula ula namion bay magodang natusi bay melagu base kuriema sopa majahu bani matama bay. Sopa man
damang masih tio-tio las pedumu matu hasahatan. Anak namyo kelamon ima borumo permen namyon songon napapuh painupun mo sitio do mabain sipir ni toddi sada mahmu hasahatan ni debatir nami songon ima pangidon nami kerja nami Buahi tanah berhabarangi songo pangiduan ni abang boruta alana diwasa tikion nang sikop ulot tasan lakin jadi roh hatani abang boruta mau tunggi pasada pe tuhita songon gatti napuran mangna di petir nasida tuhita di tarnubowi bihita na marhabarangi wahai raira lo surata wahai raira malate mak rumah itu jadi lah songon lima gomak komasani itu ngai gomak betulang pasa pasama las marohamu nainang akamang majalo di petir nemion asajar tutulot tasena muka satu nama dipuli lau manogu beremon helamon men namion ima paruman namion songon ima hashak niatan nami tuda mangdaina maulat ima neng baru nami ma bere nami dok baru nami martongan di bagas di basa tikon di basa tamu tu kami songon debat tiar muna lau dalam muna pasang kapok kami hula hula muna saluhna akamang moro naburu asa sigan dua turat di polum nasar mai gabe dua na dua mai gabe onom na onom mai gabe onom mau lihat matulang jadi ope raja nebang baru mau lihat mari Tuhan mau lihat mang dita saluhuna di basa tikyon nong sikop akka ulota do hata nauli hata nadinggan nong di jalo hamuna siak hula hula huna do ngasahuta nang sudema namar holong roha di basa tikyon pada foto kamuna di basa tikyon jadi siak kami san hula hula muna asa hupok kami ma Tuhan muna asa aik namar julat namar julat siap batu julat na di mati tamu hata nauli hata pasu apa yang di san bubu muna la tua pa ya bara muna abin ma dia muna las apuam muna mai marto ngani jabu asa tutu mai na duhur tio na lote hata nauli hata na dengan hata pasu na binasa dia hami hula saruna saya ulang mabose asa upatuluhan lima asa emeni sabatua mana parlinggo man si borok debatano ang gona martua salhut na mai tahon di baroro jadi di sonak karena raja Nemang baru nek tugon nami ma bere nami dok baru nami partungan di bagas wah ngara di divisi ai mul tio dok ngara di betulang mau lihat ma dihamu amang pantai nami di sonek baru nami ma hera nami bere nami dok baru nami partungan di bagas baik kau ma laguna lahum partusi Apa kau alasanmu
Malalung ko si Kop, iba mo si Tio. Ito po ko raspi. Upo ko niya alam may tabuse. Jesu mara pinangido ma tuhula-hula mereka si tanggangan non lama ben ulos akan ada yang meserta kita tuhita namar hamarangi pertigalingga mulak deba aku coba masuk boleh kita saja bu boleh mai puri boleh mai puri Pertomo ma, apara nami pertomo, apara nami pertigalingga. Isok kita nomor 2 berkasih tanggang. Rojo kita son. Lain nami pertigarunggu, si turni. Berkasih tanggang. Masih doba-doba dot. Raja nang muruta. Ba, las marwan nasida. Toni maratulang. Jadi mulai hati madia mula jadi mang buru nami, mulu ngados roha mula di jadi mang buru nami salu na buru nami, nakale nami dok bere nami salu na kami pe akahula hula mula tong lo sitolo binauli. Jadi talat jutema